Partisipasaun feto Timor-Leste iha setór polítika hahú akat ba oin, maibé presiza kapasitasaun, nune'e feto maluk sira bele entende didi'ak asuntu ne'ebé sira atu foti. Kestaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputada bankada Fretilin, Josefa Pereira, ba STL kuarta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Haree iha polítika, kanta polítika, feto sira polítika, hanoin, ita-boot hakat daudaun ona ba iha oin, la'o daudaun ona ba oin, ne'ebé presiza iha kapasitasaun di'ak liután, kapasitasaun di'ak liután, atu nune'e ita-nia feto maluk sira mós bele hatene, atu bele inteira liu iha asuntu ne'ebé foti, para labele mai sai fora da área da cobertura. Nia dehan formasaun ba feto sira tenke kria duni, liuliu liga ho asuntu polítika iha rai-laran. Asuntu seluk liga ho polítika ekonomia iha rai-laran, feto barak mak hala'o nia knaar iha vida emprezariál. Tan ne'e tenke reforsa sira, nune'e sira bele halo atividade ho di'ak. Madalena Horta, STL News.